Je nous vois bien tous. Nous sommes un peu tristes. Il ne faut plus, je vous dis qu'il ne faut pas. Entendez-vous, je nous aime beaucoup. Qu'importe notre état, mais je nous préfère plus joyeux. Devenons-le et légèrement plus gras, plus rouge. Croquons la nourriture qui convient le mieux. D'ailleurs, regardez comme nos jambes, nos bras bougent ici-bas et les beaux mouvements qu'ils éprouvent. Persuadons-nous, vous en supplie, que par nos forces tombera le ciel sur notre terre. Et alors, et cela je nous le jure, notre monde sera d'un bleu sûr. À quel point je nous aime, presque autant que moi. Et mes baisers sont vrais chaque fois qu'ils vous trouvent, sauf quand ils ne le sont pas. Rien de moins grave. Il arrive que je mente, mais pour rire et par amour. C'est ma sorte d'humour qui, si vos âmes sont patientes, vous séduira. Non, ne soyons plus tristes. Non, j'insiste. Ne pleurons pas. Alexandre Bonnet-Terril. Un corps et du sable, un corps sur le sable, un corps est de sable, un corps, une mémoire, un corps à mémoire, avec sa mémoire de sable, un jeu de mémoire, je, tu, qui es-tu, qui suis-je, où suis-je, où es-tu, toi et moi, pourquoi, quand, comment et où, nulle part, partout. Qui es-tu sans moi? Qui suis-je sans toi? Tu me, à quel jeu jouons-nous? Corps chargé de mémoire, mémoire chargée de corps. C'est du sable animé, d'une vacillante mémoire. Un corps ensablé dans une mémoire ensablée dans un corps. Mon corps aspire au sable, ma mémoire aspire à toi, et toi aspires-tu à moi pour sortir ma mémoire de ce sable mouvant, de ce sable sous-jacent à mon corps. Voici que mon corps de sable te sert de sablier, qui mesure mes élans vers toi, ensablé dans mes émois, et ton amour adroit, qui m'atteint sous les amas des espoirs enterrés. À quel jeu jouons-nous? Un jeu de mémoire, un jeu de miroir. Que sublime est notre jeu. Khaled Roumeau, à quel jeu jouons-nous?
si même nous avions pouvoir d'élever au-dessus des maisons, des routes bleues, cette charge d'ombre, de doute qui nous use comme pierre des seuils, et qu'un nuage puisse tout emporter d'un coup, en disperser le sel sur les eaux de la mer, consentirions-nous seulement à y jeter ces marges du poème, à demeurer ici-bas dans l'herbe vive, comme une feuille que le ciel a quittée. Et si le poème, c'était plus simplement ce qui reste en souffrance dans la déchirure du ciel, comme une valise sans couleur, un gant dans l'herbe, et le rayon de soleil s'amuse avec les serrures, la graffe en fer blanc, cependant que nous restons en retrait, empêtrés dans nos ombres, comme un enfant grandi trop vite et qui ne sait plus rire. Guy Goffet. Novembre à nouveau, gris et mauve, le cuivre des feuilles qui tombent avec le vent soufflant de l'ouest et la pluie venue de partout. C'est la pluie qui toujours réveille la mémoire. Le rivage jonché de goémons de ce village du nord, les cris déments des goélands marins et les vagues en longs rouleaux, en vastes éventails qui espacent la vie. Sur la jetée, un samedi matin hors du temps, l'odeur de sel, de poisson et de goudron, et par-delà les eaux glauques de la baie, la fine fumée qui monte des cheminées lentement vers les nuages. Tout en haut des collines, parmi les rochers mouillés, aux géographies de lichen, nulle parole. Seul le cri d'un courlis invisible et la course zigzagante d'un lièvre. Kenneth White, la zone des pluies d'automne. Peut-être quelqu'un demain oubliera à la porte de chez lui une lumière. Il oubliera, allumée pour la nuit et allumée aussi pour le jour qui arrive, allumée pour la nuit et inutile au jour qui passe, car une lumière le jour n'est allumée que pour qui regarde. Peut-être quelqu'un demain oubliera à la porte de chez lui une voix. Il oubliera qu'elle parle à la nuit et qu'elle parle aussi au jour qui arrive, qu'elle parle à la nuit et le jour qui passe s'y perd, car une voix, le jour, s'éteint si nul ne répond. Peut-être quelqu'un demain oubliera à la porte de chez lui son nom. Il oubliera perdu pour la nuit et perdu aussi pour le jour qui arrive, perdu pour la nuit et pour le jour qui passe et qui use, parce qu'un nom
et perdu pour toujours, si nul ne l'appelle. Gian Maria Testa. Rien n'a changé dans la ruelle, la lune blanchit tes volets. Il n'y a que toi qui as changé, toi qui plus jamais ne m'appelles. Les mêmes arbres sont en fleurs, passant leurs branches dans la haie, sans pouvoir faire que mon bonheur échappe jamais au passé. Où donc est le cœur que j'aimais? Où sont les yeux que j'adorais? Je suis seul à ne changer point, et seul à hanter le chemin où tu venais me retrouver, douce et frêle, d'un pas léger, dans l'ombre claire d'un bosquet qui partageait tous nos secrets. Quand tu te glissais dans mes bras, le monde entier disparaissait. Sans nous dire un seul mot, jamais nous ne cessions de nous parler. À tes questions, je répondais presque toujours par des baisers, sans te laisser jamais le temps de me questionner plus avant. Dans mon extase, j'oubliais que c'est une même folie sur une ombre de prendre appui et de croire ce que femme dit. Tes rideaux tremblent dans le vent, comme ils le faisaient autrefois. Il n'y a que toi qui n'es plus là, toi qui plus jamais ne m'attends. Mihail Eminescu. Rien n'a changé dans la ruelle. Beauté, la si fragile, l'incorruptible, liée au nom, celui que tu portes, quand je le prononce. Les intonations la révèlent. La beauté ne s'ajoute pas, elle est l'amande, elle est le nimbe, elle est la perspective ouverte uniquement avec les lèvres. Comment t'appelles-tu? Et toi encore? Nous ne posons des questions de ce genre que pour entendre un son préféré à tout autre, une voyelle, la source, l'écho d'une intensité identique, et même le silence, puisque nous aimons et que les regards ne font qu'approuver ce que nous inspire, parmi les mots de tous les jours, visage, c'est le visage du matin. Pierre Desnaux.